Honde yeye, ye wandzo nenepve, nende ya nenepve yeye, eka ngwandzo nendjeze ho djumwa pvanu, ngwandzo nendjeze ho djumwa 100 kilos, madjuna mayili ya ntsohole, deux sacs de lari, deux sacs de lari, deux sacs de lari, ngwandzo nendjeze nikene trois sacs na quatre sacs de lari ho zungoni, nike hama trois sacs de lari, na pvo déjà ngamina deux sacs de lari, nlawo. Kilomètre, ukari tsihondo, tsihondo. Tsi kutsudjo mndru ya hondo. Fundi na rendza watu watukufu wa Islamu, mdru nisami. Wola Tamimi ni Dari, hasa hawono Ndadjali, hawono ze surwa, hawono ndrongo fulani, ngudjoka udjambiye mtrume. Hawono ola Ndadjali, le dzitso le dzima libaziwa, liroha, pvokawo, tsiparo mwambiya nizo ka, owa Marekani, harimwa ye mapesa yahawo dolari, wakaza mndru ulo na dzitso dzima, wakaza hontsini uka, "We trust in God," ngo aminiyo Mungu, hauka ye Mungu wahawo wamuaminiyo mna haramu wa Ndadjali, ndo wa Mayahudi wamlindao. Wola Ndadjali, eza djiri nda zipvi, hawalauliya. Wala wandiso mlauliya. Ye wendo, ye hunu ngotsaha hwende, ye nyumba yinu. Hawambiyo ka mimi, nihambwa Ndadjali. Ola swahaba Tamimi ni Dari, uhambwa Ndadjali, hamba mi uparwa Ndadjali. Ndadjali. Hamba enyi nyi mlanda hu. Wala maswahaba wamba, rila bararabu, rila ntsi za kiarabu, ritrawa, riheleya harimwa zisiwa tsa zinu ngasi hunu. Ewa. Wala bararabu, pays arabe, apvaha watrawa kwatsi Arabuni, waheleya harimwa zisiwa, bofu, eho tsi Komori, iyo ndiyo ni dutewo iyo. Eho tsi Komori, iyo mimi ngam harimwa 80% mi ngamwambo iho Komori. Sha mtsi swiri mkude udju. Sha harimwa ze remarque niziwonao, mi ngamwambo Ndadjali hafungo harimwa zisiwa za Komori. Ewa, mimi ngamwambo Ndadjali, hama ngoneke linu, harimwa zisiwa zahatru, peut-être ngapvo mna isiwa pvo ritso humwona, ulo masqué, ulo invisible, hatrilwa yapvo, de mana pvoko ze alama za Ndadjali piya ngatsingo pvenu ha Komori, ze alama za Ndadjali ngatsingo hudja, ukatili, ubinadi, ndrongo za bizarre, mtsona ma Ndadjali, hasa handiso ra ze mfiya, peut-être, yaani peut-être, mamtsona mabesa ngapvo mna ili iho, ikao habwandazwa apvo, Ndadjali handisa ze habari ngudjoka urohatsi, yale ntsudjo la wala. Fundi na rendza turendele. Ntsudjuwa mkude udju. Baanda pvo hawambiyo ka emlanda hwamba rila harimwa ze ntsi za shiarabu ritrawa rihela harimwa zisiwa zinu. Wola Ndadjali hamba, ye mtrume Muhammadi, e mtrume wa mwiso, hadja hauraha. Mwishe Ndadjali. Ye raha, katsudjuwa, yafungwa lalapvo, katsudjuwa mba habari. Ndadjali hauzisa. Ye mtrume Muhammadi, hadja hauraha kadjadja. Ko Ndadjali raha kadja roha nge yapvo hafungwa, katsudjuwa mba habari ende hunu rilio. Ewa katsudjuwa mpaka roha nda pvadjoka udjuwa ze habari yandise. Wala wandru wamba, ye mtrume uwo hadja Madina, sha si karidja mwona raha, yaani si tsi ndo wandru wahahe. Ewa, hamba e mtrume uwo hadja, nge Madina, na iho ndiho ralaye sisi, sha si tsi wandru wahahe, karidja mwona, sha rishiya uka ngapvo mtrume hadja wamba Muhammad, Muhammad, nge Madina. Wamba iho ndiho mwala, hamba ndiho. Hamba, eho mdjini ho hona mitrende. Mitrende, hamba ngapvo mitrende. Ndadjali hawambiya. Yewo mndro wa madji, wambwao Twabaria, ulo hunu Jordan, Syrie, Liban iho. Mndro wa madji. Yewo mndro wa madji uwo nguwo yapvo. Ye madji yangu toujours ngadingo dzuba mndro wa madji uwo. Wala wandru wamba, o, mndro wa madji uwo nguwo, si ndo tembeya iho ze ntsi izo piya, izo nde ze ntsi za kiarabu si ndo tembeya, ngapvo mndro wa madji nguwo yapvo. Ndadjali hamba, basi eka ngamdjo, wo mndro wa madji uwo, ngaudjo uhisa, kapvana uka madji yapvo. Wo mndro wa madji uwo, eka ngamdjo, kauna ukaya, ngaudjo uhisa. Basi, ando ndo contrôler wo mndro wa madji uwo, mwangaliye, eka mwone madji yahisa, yapvo sa ngamroho. Na pvo bo watukufu, wakati nuhambiyao yinu, wo mndro wa madji uwo, usa uhumu kautsi. Yewa, subhanallah. Bofu, leo yinu nuhambiyao pvanu, na kantsi pvanu. Rilio leo mardi. Leo mardi 28 juillet 2022. Wo mndro wa madji uwo usa uhumu, usa fini kautsi. Na pvo Ndadjali hamba, eka wo mndro wa madji uwo uhumu, ngudjo hudja, ngudjo roha. Yewa, yazamba Ndadjali. Eka huono o mndro wa madji uwo uhumu, yaani ukomo, kapvatsi madji, basi apvo ngamdjo roha. Ola Ndadjali nde yawambiya. O mndro wa madji uwo nguwo, nguwo yapvo. D'accord. Basi eka ngamroho, ndo ndo tunda o mndro wa madji uwo eka usa uhumu, apvo c'est bon ngamroho, apvo ngami karibu na uroho wakati usa udja. Harudi wala ndadjala uzisa wala motro tsena. Enga mdjuwao mahala fulani, walo miri fulani. Walo, ani jardin, yo jardin. Ilo na miri na mitrende mindji, mindji, mindji na djau na djau. Ola Tami hamba ngaridjuwao, o mahala iho ngapvo mitrende mindji. Hamba emitrende iyo kayina ukaya. Ngedjo uroha. Eka ngamdjo. Na pvapvasa nuhambiyao, o mahala iho, emitrende iyo isa iroha. Yo, emitrende iyo kayitsi isa isa. Ya latwifan bi khalqihi. Emitrende iyo, ndadjale yambiyao Itami uka, emitrende iyo kayitsoka pvapvo, eka emitrende iyo isa ihisa, basi apvo ngamdjo, emitrende iyo wakati nuhambiyao pvanu apvasa leo mardi. Leo mardi. 28 juillet 2022, emitrende iyo isa iroha kayitsi. D'accord. Ola ndadjale toujours ha continuer ngwambiyo ola Tamimi ne groupe yahahe ze ndrongoo. Hawambiye ukana. Ye mndru yadjo nishinda harimwa nyi, nde mtrume uwo Muhammad uwo. Wo nde yadjo nidéranger, eka tsiroha. She eka tsiroha katsi yapvo, yapvo kapvatsi mndru djo shinda nidéranger, harimwa nyi, kapvatsi djo shinda yanifanyile mzaha, yanirendedje, sha ye mndru nimndrao, yadjo shinda yanidéranger ndro ndro ndro, eka ngena mo, nduwo Muhammad uwo. Sha, mpaka hafu randzi, ngenidje. Ewa, mnaramwa ndadjali. Uka eka nge yapvo, ngudjo hifadhwi wendji, ngudjo eleza wendji. Hayizo yapvo mimi, mpaka mtrume Muhammad hafu, ngenidje. Halafu ngami pvanu mtsolinda ye amri, sha ngamlindo mtrume Muhammad randzi yafe, nilinde wo mndro wa madji uwo uhume, nilinde mitrende iyo ihise, Mngu yanambiye nirohe, nidje nirenge dunia iyo, niste msadjadja, nite mbihanyo, oharimwa e dunia iyi. Wola motro wambwa Tamimi ni Dari, pvo waisha ze habari zila wambilwa zo ze ndrongoo zila piya, waroho harimwa mna nyumba wola, ulo harimwa she isiwa, iyo hadithi ya mtrume, ilo harimwa ye Swahihi Muslim, mratso fikiri ka iyo hadithi ya mndru fundi ya hamba bayi, sha iyo hadithi, ilo harimwa isho sha hadithi za mtrume, yambwao nde Muslimu, ngapvo Bukhari, ngapvo Muslim. Basi inu ngiyo harimwa Swahihi Muslim, ye livre fort, yambwao Muslim, ye hadithi nuhambiyao yinu, inu ngiyo harimwa Swahihi Muslim. Wola swahaba, waroho wakati ula, waroha pvondze, waono she nyama shilo pvondze pvala shambwao Al-Jassasa, inyama shilo na mabuzi mendji, mndru atso wone mindru ne she hitswa, shendesao madjini na djau na ndrongoo, garde corps wa ndadjale, wandjiyo harimwa mna djahazi wakana ye wola, wamba naritrawe, karina ulala ho mdjini hunu. Naridunge bahari rikaze hwenda hundrwadji, hata o usiku Mngu adjo riwaswilisha Madina, rende rawone ye mtrume uwo yavumbulwa Madina, hauka rika Madina karidja mwona, no ngapvo mtrume uwo, hange Madina, nasi tsi ndo wandru wahahe, rende ramwone rimweleze ze habari raziona, rimuzise ka nguzidjuo, ika pvale mndru wo ika tsuri hadaya, ika pvale ledjindru linwa, ula mndru amba, ngaridjo enda Madina, ritsahe Muhammad uwo, rimwambiye ukana, si tsi wandru waho, sha riwono djau, djau, djau. Yo raha kadja ka silimu, e motro yo katsi raha kadja silimu, sha ngudjo ka udja silimu après. Wadungu le djahazi, waroha ho baharini. Waroha harimwa zila zisiwa, ili waredjei ze ntsi zahawo za shiarabu, hauka waka watrawa, waheleya harimwa zisiwa, ili zitso ntsi za shiarabu. Mimi, Djibrilu ngami mhara, ngamdjuziso uka eba iho tsi Komori, ye mna isiwa woyi, randzi hambilwa waheleya harimwa zisiwa, na Komori si zisiwa, rizingizwa zisiwa, na ze alama za ndadjale piya zitsoroha Komori zandisa iho, eba pvanu ndadjale kadjatrilwa harumwa mna isiwa hula, yalo invisible ritso humwona, ya latwifan bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi, yeze roho mbi, yani wa ulagini, roho mbi, nani, katsudjuwa, hauka ze ndrongoo sa zishanje, ze roho zika ndjema, pvaha ngizo mbi, kapvatsu wandzo one mwananya, kapvatsu ani, mndru kutsodjuza, eba pvanu kadjafungwa hula, ula wana neze habari she isiwa isho, eba isho kashitsi harimwa eze zisiwa zahatru, ya latwifan bi khalqihi. Imanda, ye maswahaba wala, wadungwa ni, wakati kwatsi maswahaba sa waka wandru wa Madina, wadungwa ola mna djahazi, wapviri wafanya muda. Wafanya un mois, deux mois. Ewa, waka wotsi msafara ufanya un jour. Ngodjuwa na madjahazi wa hale, mndru ufanya hata deux semaines, mndru afanya hata trois semaines. Ewa, mndru ufanya deux semaines, mndru afanya hata trois semaines ho ndziani. Wafanya un mois, deux mois, trois mois, hata wadjoka urudiwa, wa udjuwe ze ndzia hata wawaswili, wafanya muda mwindji. Pvo wawaswili Madina, direct wauzisa, ye Muhammad nge Madina? Wandru washangaya. Ye Tamimi we hindri ko we tsi nda ye wandru wa Mtrume Muhammad? Hamba riwono ndrongoo, riuzisa, ye mndru wo harivumbulia Muhammad, hareleza na ndrongoo. Tsandza dje rimwone, rimwambiye ze ndrongo izo, eka nguzidjuo, ba harivumbuliya uka ngapvo djokodja mtrume, ramba ye uparwa ndopvi, hamba ye uparwa Muhammadi, yeye unge Madina, wodja uwo, harivumbuliya ndrongo zahe zindji na inamna djoka uka, halafu rikandza dje rimuzise. Basi mtrume hende hambiwa direct ze habari ukana, wadja mndru wa Madina waka waroha gurupu, wawono mndru, hamba ye Dajjal, naye mndru uwo, ze swifa wamwona, wamba wamwono djau, ye ntsingo ngiyo nde djau, ze nyile ngizo djau, ye djau, ani nge djau, ye zifuba ngiyo djau, le dzitso ledzima lingilo awar, liroha djau ledzima, wamwona, ani, wavumbua ze swifa namna wamwona. Mtrume direct. Mtrume havaya direct. Hadjuha havaya nkandu. Hata kiyemba. Yewa, oui. Mtrume hata hadjuha mbilwe hadisi uka wadja wandru waono djau waka watrawa wahele harimwa zisiwa, harimwa ili iho waono mndru djau ho zisiwani iho yafungwa, harenda dje, mtrume direct, havaya nkandu yahe, hata kiyemba, mtrume harambiyo. Vidjo! Hamba, "As-salatu jamia, as-salatu jamia, as-salatu jamia." Iyo nde ka mtrume ngu, eka ndrongo aparwao. Ani ngapvo nile kombilwa urgent. Apvasi hamba urgent, urgent, urgent. Urgent, urgent, urgent. Basi wakati ulo swala nge tsanganya wandru, swala nge tsanganya wandru. Apvo wandru ngwaparwao ho msirini. Wakati wana, "As-salatu jamia, as-salatu jamia, as-salatu jamia." Ye swala nge ritsanganyao, ye swala isi ritsanganya, swala isi risemble. Wakati uwo, ewe wandru wambilwa wandiso tangaza. Ho mdji wa Madina piya, e maswahaba wandje ho mahala hona ndiso tangaza. "Salatu jamia, salatu jamia, salatu jamia." Mtrume nguriparo, mtrume nguriparo. Wo msihiri udjaza hata. Wayi, hadithi inu ngarimwe Sahih Muslim. Wo msihiri udjaza hata, wandru ngwadjo ishile ze nouvelle. Wola Tamimi ni Dari, habaliwa hadja. Hadja kantsi ho usoni. Mtrume hamuzisa. Wo uparwa ndo. Hamba mi hamwa Tamimi Dari, Tamimi. Ye wanu, hamba wandru wandru radungana. Enyi wanda hu, wala hamba si wa Madina. Halafu mtrawa mkanda hu, wamba ritrawa ho baharini rihela harimwa zisiwa iho na iliho. Halafu mwono dje, hawaeleza ze ndrongo yaona piya, uka riparisa inyama, she nyama isho ngisho na puzi djindji, mdru ngono hama inyama sha djini, she nyama isho shamba sho hambwa aljasasa, halafu rindjiya, rambilwa Dajjal nge yapvo, riwono mdru yafungwa sheni, ye mihono ne mindru, riwono djau, harambiya yende Dajjal, ngudjo kahudja, na pvo ngudjo kaufanya djau, hareleza, hamba eka ngudjo, wo mdro wa madji wambwao Twabaria, wo mdro wa madji uwo, ye madji ngadjo uhisa, eka yahisa pvo ngudjo hudja, ngapvo mahala fulani pvwalo mitrende, ye mitrende iyo ngedjo uhisa, na ye ngudjo hudja, ne mdru udjo kahumdéranger ndawe Muhammadi, sha eka husa hufa pvo kapvatsi udjo mdéranger, haizo apvo ngudji programmer, ngudjo kahudja. Mtrume swalla Allah, hadha huwa. Mtrume hambiya, hadha huwa alladhi qultu lakum. Hadha huwa alladhi qultu lakum. Wo ndo ola namwambiyani bo maswahaba. Wo ndo ola nakamwambiyani. Wo ndo ola Dajjal namwambiyani. Ndele fitna kuu lidjo kaudja duniani pvanu. Wakati ula mtrume handiso eleze maswahaba. Wo ndo ola namwambiyani. Ukana haina mtrume yadja duniani, hatahadharisha wo ummati wahahe, le baya ne le fitna la Dajjal, yadjoka hudja yafitinishe wandru. Mtrume wakati ula handisa, haze ndrongo apvasa, hazamba avant, wanu wende waziwono he matso, mtrume ngwambiyo uka wo ndo ola Dajjal. Eka tsikana momi mtrume Muhammad sallam, tsidjo muhifadhwini, nimsaidiye, sha maskini, ngamdjoka hufa mi mtrume Muhammad, raha Dajjal wo yadja roha. Neka haroha, Waislamu, namtahadhari, wo uso wahe pvanu wandzihwa kafiri. Sha wo mdru kayiwono mpaka mdru ulo na imani. Mtrume nge mhara. Je, oui. Hauka yo tsi nyangu. Mtrume, hau, wandru wahe wawono ye Dajjal. Mtrume direct handiso releya ummati wahe. Mtrume handiso wambiye maswahaba. Namdaze nimwambiyeni ze swifa zahe mdru uwo. Nimwambiyeni ndro, mtsihadalwa ni Dajjal. Mtrume handiso, handjo wara, ngwambiyo wandru. Yo mwe mtsimkubali mdru uwo, eka haroha mtsimkubali, ba uwo tsi Mnyezi Mungu, ba Mnyezi Mungu katsina dzitso la roha, ba Mnyezi Mungu uwo tsi mwanadamu. Mtrume handjo wara ngwambiye maswahaba. Yewe, maswahaba, namwambiyo wanadamu, watahadhari Dajjal uwo, watsimkubali. Hauka mtrume ngudjuo le fitna la Dajjal, yadjoka hudja lifanye, yadje yazaini wandru, yambe yende Mungu, wala lisi, ngudjoko djambe yende Mungu, yende wendese dunia, hanikwa na puissance ya ushinda yafanye ze kaundo yandzao, ikao le suala ilo mwanadamu, ibidi adjuzise. Ilo fitna, mkerisha mdru adjuzise bofu, eba ne mana Mnyezi Mungu yanika Dajjal puissance yende, kuna udjua uzise Mungu. Mnyezi Mungu hamba, yas'alu wala yus'al. Mungu yende mwinyi huzisa, sha mdru kadjihuzisa Mungu. Eba ne mana wafanya weza barindi, izo kazikiri. Mdru kadji, leo yinu tsishiya djimbo, pvanu fundi ngoshilio madjimbo asha, mikado shiliya sha wakati tsibula télé liviri ya. Leo yinu tsibuliya ila Facebook, wa mwandzo nangalie ndrongo, Bahi tsiono wandru watadjimbo yapvo, ola mkomori uhezo. Hasubuti ngwambiyo mwanamshe hawara ukana, ntsudjuwa hawara mdrumshe ngwambiyo kana. Eka pvala kudjaumbwa waka wahangu, yapvo Mngu adjoka hadhulumu. Subhanallahi al-azim wa atubu ilayh. Bofu. Ngarendo trop. Bofu. Pvanu kafiri tsi mpaka ke mzungu. Pvanu kafiri tsi mpaka mdru ake mzungu, ntsudjuwa. Mkomori ngusubuti ilo djimbo, mkomori nguhezo, apvo tsi lishali livitrilwa Facebook, na video na haiba walita Facebook. Mdru nguhezo ngusubuti yambiye Mnyezi Mngu ukana. Yambiye mdrumshe na hawara ukana. Eka kudjaka waumbiwa wahangu, yapvo idjoka Mngu anidhulumu. Yewe. Idjoka Mngu ahudhulumu. Yewe. Yewe. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Idjoka Mngu ahudhulumu. Ye Mngu ndo dhulumu. وما يظلم ربك أحدا. Mnyezi Mngu yeka dhulumu. Mnyezi Mngu yeka ndo dhulumu. Halafu apvo Mnyezi Mngu ngudjo kamba hadjoka udhulumu. Ewe hindri Mngu nde yahumba yamuumba. Ewe hahumbiya ndahu. Ewe nde Mngu apvo yaka muumba hautiya pvo hari. Uka nguhumbiye wewe. Yenye. Yenye. Pvoko Mngu haumbu mwanadamu yadje mwabudiye. Hamuumbu yadjake hawaraho. Eka kadjaka hawaraho mdrumshe waho, apvo djoka Mngu haudhulumu. Yenye. Na Mnyezi Mngu hamba, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Mnyezi Mngu hamba, kadjaumba mwanadamu, kadjaumba djini ha ndrongoo zindji, izo tsi ndo kadjo mwabudi. Halafu ngwambo kana ye mwanamshe uwo haumbwa hasibabu ndawe. Yenye. Ye mzade uwe mana yakahumbwa yadje duniani ndawe. Sha eka kadjaka yaumbiwa we, yapvo Mngu adjoka haudhulumu. Yenye. Ye wanadamu, astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Bofu, ngapvo wenda we daraja hata wasubutiyo, mdru hamba wendo uradi, 99, e madzina ya Mngu. Yewa, izo wakomori ngwazihezao kweli ndadjale, bese pvanu hafungwa Komori, mami mharanizo. Bofu, menga mi mharanizo. Pvanu bese hafungwa harimwa ezisiwa. Wakomori ngwahezao madjimbo wasubuti wadopvosheleya we hamba, hari wendo uradi 99. Kwela undra, namwambeze kweli, bofu endelea, tsama mwendelea, saba, batsi bakisha na 5 minutes, basi, leo ramba edarasa ketsi nde, yaridjo uziya pva harifanye edarasa. Eka zitimize habari za ndadjale zinu, ngaridjo uziya, ritowe dua basi, ndo uziya pva. Sha namnambiye ze kweli. Subhanallah al-azim wa atubu ilayh. Ngapvo wahezo madjimbo mdru asubuti ambiye mwanamshe, uka wendo uradi. Ye ngodjo uradi, yaonde madzina ya Mngu, 99, ya ça veut dire 99. C'est le nom d'Allah. Wo uradi wa 99, ça veut dire le nom d'Allah, Asmaullah al-Husna, nde madzina matukufu duniani, ya Mnyezi Mngu yamba rimwombe. Halafu ngwambiyo mwanamshe uka, ye mwanamshe uwo ndo uradi wa 99. Ye mzade uwo ndo uradi wahe madzina Mnyezi Mngu. Uwo ndo uradi ulo nuwo, mzade. Subhanallah. Bofu, ngapvo wambao kana wende Fatiha nisomao huswalani. Ngapvo wambao uka ho sijidani, wende izo ni nde dua ni uka ni odo sijidani. Ani kwatsudja, kapvatsi subhana rabbiyal a'la. Kapvatsi subhana rabbiyal a'la. Kapvatsi Allahumma ighfirli. Sha wo uradi walo nuwo sijidani mdru mzade. Ho sijidani iyo nde udua lo niyo. Ye nde Fatiha lo niyo. Nde Fatiha lo niyo. Alhamdulillahi Rabbil. Fundi, nandredjeyi hunu nitimizi zinu habari, Mnyezi Mngu narisamihi, sha hakika Mngu narisamihi, ba ngarendao trop, wandru ngwambao ndrongoo za trop, ngwendao trop, na ufanyiliya Mngu mzaha, subhanallahil azim. Halafu tsibahi bo fundi beza, nredjeyi pvala rakaya, mengoni mwa ze habari, ili ridjo uziya pva haritowe Fatiha, mengoni mwa mswiba, tsibahi ndo mswiba nele tanga, ili ridjo uziya pva haritowe Fatiha, karitimizi pvanu. Ngapvo hata warenga ye mbepvo ya Mnyezi Mngu, wayanyisiza ze hawara. Pvanu waswaliyo kwadjani kwamba place. Bofu, owaswaliyo, epvanu ngwaona mba place. Bofu, owatoao ze swadaka na usaidiya zirewe na mamasikini na wahamisiri, wanu kwatsina mba place raha. Ewa, owendo hedji, owendo umra, makana, wanu kwatsina mba place. Hey, sabarindi, wanu wahezao wakomori warenge mbepvo wanyisiza ze hawara. Ewa, wanu wahezao, wanu ma DJ wanu, warenge mbepvo wanika ze hawara zahao. Heni uhezo ngutsamba ngawe na fuko mbepvoni, eyo ya mbaba haho. Eyo ya mbaba haho hata uwanyisa we mafuko. Otwesha mdru wadja nguhezo ngawe na fuko mbepvoni. Ili mfuko ndali. Inu mbepvo ndayi, inde yando pvinu, uwanyisa we mafuko. Epvanu ni mi ndayi. Dami nawe hata mpaka mbepvoni. Inu ndayi. Epvanu yo mdru ndja hauheza madjimbo. Ye mbepvo. Dami nawe mpaka mbepvo. Eyo mdru heza mbepvo. Iyo mdru iparisa ha madjimbo. Mdru uparisa ha madjimbo. Ema ze chambre mrizi parisa ha madjimbo. Ya mi nawe mpaka mbepvoni. Ngawe na fuko mbepvoni. Tsidjida mi tsidjidi. Epvanu inu ya hanyu wa mwanyisiza hawara. Owaswaliyo kamdja wahantsi zamba place. Subhanallah al-azim wa atubu ilayh. Epvanu Mnyezi Mungu narauni. Halafu ngotsuisha wamba le daika nere walinu. Heni uhezo ngutsuamba herwa daika. Mi ndjaparesha daika la dzuba harimwa concert. Randzi nazalwa hata leo ndjaparesha daika la dzuba harimwa ukumbi. Rangu nazalwa hata leo ndjaparesha daika la dzuba harimwa bali. Randzi usiku nazalwa ndjaparesha daika la dzuba harimwa zina na unwa mvinyo. Itso tsi ndo wahezadji wa Komori, ndo walone malaika, wadungo wadzubiyo harimwa ze bali. Walone malaika, wadungo wadzubiya harimwa nyikumbi. Ndo mahezadji wa Komori, ndo wendze malaika, ndjaparo na daika yadja harimwa ukumbi. Mdru ngu hezo nge harimwa ukumbi, le daika la mbepvoni na ereo. Halafu lidzubu da wile daika la mbepvoni, harimwa ukumbi. Le daika la mbepvoni lidzubu da, harimwa concert. Le daika la mbepvoni lidzubu da, harimwa bali. Subhanallah al-Malik al-Quddus. Mngu narihifadhwi ne malaika walo harimwa concert. Ndjaparesha daika, kwamba ye shetwani nere wa yinu. Ika hamba tsidjo kubaluka, ye shetwani na ihundra yinu. Tsidjo kubaluka, kweli, uherwa shetwani harimwa ye concert. Sha daika, eli nda ipvile daika. Daika la dzuba balini. Na harimwa ukumbi. Eli nda ikandali, la dzuba harimwa ngoma. Randzi tsirada, subhanallah al-azim. Fundi, naripveze redjebu wakati usauhisa. Haizo, ili ridjo utowe fatiha pvasa, yaheze fami bo wakati usauhisa, tsibakisha na 1 minute. Mnyezi Mungu yarinike za kheri ndoka, woyi Dajjal al-Masih al-Dajjal. Mtrume wakati ula handisa wambiye maswahaba ye hatwari yahahe, nizo yadjoka hudja yafanye, yadje hadaye wanadamu, yambe, yende Mungu, haina djoka handza yafanye. Hanikwe puissance yo ngudjo zifanya, hata ngudjo ushinda. Yapasuwe mdru sha hitswa, yampasuwe mbili mbili, yamkate, yatowe mdru, mdru yafe, yarudi yadjuse mdru, mdru yarudi yahime, ili yauhadaye ukaye Mnyezi Mungu, ze puissance izo Dajjal haninkiwazo, ili ridjo uziya pvanu, Mnyezi Mungu arihifadhwi neze fitna za Dajjal, ili ritowe fatiha, ili apvasa ngaridjo utowe fatiha, ili riziye pvanu, apvahande fatiha ya fami ngaridjo itowa apvasa.